¿Sabía que no debe continuar manejando si percibe olor del sistema de escape? La intoxicación puede costarle la vida. Raúl, ya ha habido suficientes carreras en el TC2000, Super TC2000, como para empezar a sacar algunas conclusiones. ¿Qué nos puedes aportar al respecto? Sí, yo decía en el título algo más que ruido de nuevos motores, porque como todo balance, sin duda, hay buenas y malas, hay virtudes y defectos de esta categoría que ha cambiado totalmente. Ya se han corrido 5 de las 12, es decir, algo menos del 50%. Y a ver, ¿cuáles son los puntos que quiero tocar? En lo deportivo, pese a que Toyota ha demostrado un dominio absoluto prácticamente, porque de las 5 carreras ganó 4, más la última del año anterior, el campeonato del año anterior y demás, y que se han repartido entre Mariano Werner y Matías Rossi, ha venido bien la victoria última del equipo PSG 16 en mano de Pechito López en la última carrera de General Roca, pero de todas maneras yo considero que es aceptable más allá de este dominio de Toyota, porque no nos olvidemos que es una categoría prácticamente nueva, es decir, han tenido que trabajar y mucho, intensamente, con nuevos motores, adaptando el vano motor a un artefacto totalmente diferente, un V8 que tiene 420, 430 caballos, que gira a 10.500 revoluciones. Han tenido que trabajar y mucho desarrollar, probar los frenos, el combustible, el consumo, todo nuevo, porque la potencia es totalmente diferente. Entonces, yo diría que hay que ser, no digo benévolo, sino justo, y pensar que, dadas las características disímiles o diferentes que tiene técnicamente esta categoría, en lo deportivo hay una marca que se ha escapado, pero las demás no están lejos, así que me parece interesante. Además, ha habido cambios importantes, el binomio Rosso-Monti, antes con Honda, ahora con Renault, se incorporó Polse con Honda, Armelini con Peugeot, ha habido cambios de modelos, el Peugeot del 307 pasó al 408, es decir, ha habido mucho cambio. Y el salto tecnológico fue muy grande. Y el salto tecnológico, la caja de velocidades también nueva. Más de 100 caballos. Es decir, que hay mucho de diferente y creo que es bastante interesante lo que se ha visto hasta ahora. En lo televisivo comenzó de modo excelente, fue bajando y yo diría que ahora es preocupante. ¿Por qué? Porque arrancó muy bien en Altagracia, con un muy buen rating. Lo de Buenos Aires con 17.3 fue estupendo. Fue un récord absoluto. Después en Rosario siguió bien, San Juan bajó y la última de General Roca tuvo 4.1. No tenga problemas que yo no me he convertido en un periodista farandulero de hablar de ratings, pero sin duda que esto hoy forma parte del negocio. Además, los responsables de las categorías están muy atentos a eso. Pero desde ya, porque hoy el negocio pasa por la televisión, está claro. Así que la última de Roca de 4.1 es muy preocupante. No es bueno, es malo el rating para el TC2000 o el Super TC2000. En lo que es asistencia al público, también fue decreciendo. Fue bueno en el arranque en Altagracia, muy bueno en Buenos Aires, sabemos que fue una carrera especial, en Rosario también porque fue una reinauguración, e interesante tanto en San Juan como en Roca. En lo que respecta al atractivo para el público, sin duda que impresiona muy bien el ruido, ese ruido sordo, parecido el de la Fórmula 1, de estos 8 cilindros desarrollados a la máxima potencia, y algo que hemos comentado mucho, sobre todo con Ricardo, el tema de que haya monomotor y monocaja nos importa a nosotros que estamos por ahí más cerca. Al gran público, la verdad, no le importa demasiado, así que no es un tema que varíe o que mueva el amperímetro. Otro acierto es el asunto del Super 8. ¿Qué es el Super 8 para los que no siguen la categoría? Después de hacer las pruebas clasificatorias, hacen llaves entre los 8, ahora lo hacen Super 16 también. Hacen llaves entre el primero y el octavo, el segundo y el séptimo, el tercero y el sexto, y el cuarto y el quinto, y van a una vuelta mano a mano el domingo en la mañana. Y la verdad es espectacular, porque verlo mano a mano, a lo que quieras, a Rossi contra Ortelli o a Canapino contra Girolami, se matan, entre comillas. Y es muy atractivo, tan atractivo como peligroso, porque en algún momento van a tener que poner coto, porque imagínate que ahí se juegan todo, básicamente el ego. Los chicos se trasladan a cuando eran
pilotos de karting con 14 años y les importa nada del resto del mundo. Una picada oficial. Es una picada oficial, así que la verdad es acertado. Ahora vamos a las pálidas. Las finales siguen siendo aburridas, no hay sobrepasos, no hay luchas en la punta, no hay atractivo en las finales. El calendario es otro tema que siguen sin pegarle. Arrancaron con las 3 ciudades principales de la Argentina, Córdoba, Buenos Aires, Rosario. Pero ahora, fíjense, tenían que correr en Salta, un autódromo que se sabe que hay que invertir. Y se mantuvo la fecha de Salta, hasta hace pocos días. Tuvieron que cancelarla. Esto no es bueno para una categoría que tiene al marketing como vidriera fundamental y a las grandes empresas con el argumento de que pueden vender sus productos a través de las ciudades donde se los visita. Es cierto, pero para eso necesitas tiempo de antelación. Se iba a correr en Salta, no se corre en Salta. Y el tema de los motores, que es preocupante. Se apostó a este cambio con todo lo que significaba para no solo tener mayor potencia, sino no tener costos o tener menores costos de mantenimiento. Ya se han roto 6 impulsores. Los responsables de los motores hablaban de 30 horas útiles de vida. Hasta ahora se han roto 6. La durabilidad de los autos hasta ahora no ha sido lo mejor, así que también le viene bien este impasse hasta fines de julio de la próxima fecha para rever qué es lo que está pasando con los impulsores. En definitiva, comienzo del campeonato soleado, sin vientos, temperaturas agradables, una continuidad con algunos chaparrones y con algunos lloviznas, y el pronóstico: se acercan nubarrones, el sol quiere salir, pero hay algunos puntos oscuros que lo impiden. Veremos qué pasa en el próximo pronóstico. Lo de las bielas traviesas es preocupante. Y sí, sin duda. ¿Qué les parece si, hablando de conducción ahora, lo traemos para el próximo bloque al doctor Antedoro para hablar de las distracciones al manejo? Lo vamos a tener 3/4 de hora acá hablando de distracciones al manejo. Perdón, no lo digo por él, perdón. Por todo lo que hay. No, por todo lo que hay, si no malinterprete, por favor.